atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai i lenei itumalo o Aleipata Itupa i Luga. Ia sa matauina lava ma le totoa e pei e faafoliga mai ua faatutugata sui usufono mamalu o le Maota. Ia atonu o le fonotaga muamua lenei o lenei tausaga, e le i iloga foi ona sauniuni lelei nisi o sui usufono. Ia a o se avanoa taua e faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Nofoa o le Maota aemaise foi o le Tamaitai Palemia, le vasega Minisita faapea foi Minisita Lagolago. Ia liliu mai lenei itu i le afio atu o le Sui Taitai aemaise foi o sui usufono mamalu o lenei itu. Ia o lo o faapea foi ona faafeiloai aloaia atu le mamalu o Ofisa Sili o Pulega ma Taitai o Matagaluega a le Malo aemaise foi Faalapotopotoga Tumaoti. Ia Samoa ua faatasi i lenei taeao i le Maota Fono, ia e faafeiloai atu. O le avanoa foi e faafeiloai atu ai i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe. E talitonu o le a taoto ona e manumanu i le taimi, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapea ona faanonomanu aua se manuia aemaise si o tatou Malo ia manuia ona tagata. Ou te faafeiloai atu foi i le paia o si ou itumalo, mai lava i Malaefono ma Matautu na Aai, agai mai i Lalotoa ma Ulutautogia aemaise Vailoa ma Fanuaea. O ou tulaga faalupe o le a le oo i ai se faamatalaga aua e tumau e oo lava i le faavavau. Aemaise foi le nofo a faafeagaiga, le afio o le Afioga i le Tama Sea o le Faasinoti a Upolu i Sasae, ia faapea le Peresetene o le Auso, faafeagaiga foi ia Vaai ma le faletua, aemaise foi le susuga ia Kolia ma lona faletua. Ia tapuai maia tatou itumalo se i taumafai la outou auauna i se vaivai ma se faatauvaa e faaleo ma lafo se tatou sao i lenei tausaga, aemaise o le Tala Faaopoopo o le Tupe lea ua lauliliu i le Maota o Samoa i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se faamuamua e avatu ai se faamatalaga a lenei itumalo e agai lea i le vaega o tatou aoaoga. E i ai le manatu o le sui usufono o le itumalo o Aleipata Itupa i Luga, o se vaega moomia tele lea i le atinaeina o le matou itumalo. I tausaga ua mavae sa fai ai le matou sikolasipi sa faatupeina e $100,000 mai le poloketi lea a itumalo, $50,000 i le semester muamua, a o le isi $50,000 o le isi semester. O le taumafaiga sa taumafai i ai sa ave le faamuamua i tamaiti Aleipata e au mai le Kolisi o Aleipata. O le Kolisi lea o lo o tuufaatasi ai Aleipata i le fale i luga ma le fale i lalo. Ae paga lea, e le i taitai ona lava se fuainumera e faaaoga i ai le seleni. Ma o lea sa tatala ai loa i so o se tertiary institution lava, e le gata ia i latou o lo o saili mo faailoga, aemaise foi o latou o lo o aooga i nisi o matata eseese, aua lava le taumafaiga o ni faailoga po o ni tusipasi e taumafai ai ni galuega aua le tausiga o aiga, o nuu, aemaise le Ekalesia. O lea la na ala ai ona tatala i e sa faapea ona fai o latou faailoga ma ua fetaui lelei ai i tulaga o le seleni sa atofaina. Ma e avatu ai le agaga faafetai ona ua faaiuina ma le manuia nisi o alo ma fanau a le itumalo. E le gata i nisi o alo sa faia le foundation i le Iunivesite o Samoa, ae faapea foi i latou sa taumafai ia latou faailoga muamua po o le undergraduate, ae faapea foi i latou sa fai post graduate, ia o lea ua agalelei le Atua ua faamanuiaina. Ae o le agaga o lenei itumalo, e taumafai ia laalaa pea i luma le aoaoina o alo ma fanau. I se mafaufauga, a lelei ma popoto alo ma fanau a Aleipata Itupa i Luga, o le a faafaigofie lona atinaeina. Lea e i ai le poloketi lea e faagasolo nei, e faigofie ona galulue, faigofie ona faamasani ona o lea ua amata ona aoaoina, ua latou talitonu foi i mea e aoaoina i totonu o faleaoga, ia ma faapena ona agai atu i nuu ma afioaga, ua faafaigofie foi ona fesoasoani faamalamalama i nisi foi o alo ma fanau lalovaoa o si o matou itumalo, e le i mafai ona ausia le laasaga lea, le tomai ma le atamai lea e atinae ai le itumalo. Ma o lea la e tauala atu ai se tatalo i lau Afioga i le Minisita aemaise o le tatou Malo. E tolu lava nuu o le itumalo lenei, o Lalomanu o le matou nuu tele lea, o Vailoa ma Ulutogia. E tolu foi aoga tulaga lua. O le lola a Lalomanu pe 150 tamaiti, o Vailoa po o se mea o le 100, a o Ulutogia e i lalo ane o le 50. O le faafitauli lea e feagai ma matou, 3 aoga ae na o le taitoalua faiaoga i aoga tulaga lua lea. Ua uma ona matou feiloai foi ma le Afioga i le Minisita aemaise foi o le Faauluuluga o le Matagaluega. Sa matou soalaupule po o le a se fofo e taumafai i ai. O nisi o le aoga a Ulutogia ua faapea ona le pasia i lalo o faiga faavae a le tatou Malo ua laitiiti le fuainumera ua tatau ona tapuni. Ia sa matou fono foi ma le mamalu o le matou afioaga i Ulutogia, ia o lo o i ai le naunautaiga e faaauau pea le aoga a Ulutogia. Ae pei o atugaluga ia ua le mafai ona maua. Saili foi i nisi o tulaga e mafua o nisi e faigaluega e faiaoga, a le o Apia po o se isi vaega o Aleipata, e tele lava ina o matua nei ma ave a latou fanau e aooga ai i aoga ia e galulue ai, ma ua pau maualalo ai le numera o tamaiti e aooga i i. E i ai foi lou talitonuga e i ai le atugaluga i matua nei, ona ua latou iloa e le o aeae i luga le taumafaiga a alo ma fanau i aoga nei, ona ua faaitiitia le aofai o faiaoga. O lipoti na aumai e nisi o matua aemaise le aoga o le matou nuu i Lalomanu, ua aumai le faasea, e toalua faiaoga ae 100+ tamaiti. Ou te le malamalama foi pe faapefea ona ausia e nei faiaoga le faatinoga o le galuega, Year 1 e tau i le Year 8. O le faasea ua aumai, ua tele ina o atu vasega matutua fai aoga a vasega laiti, Year 7 ma le Year 8, ia ua taumafai e faataitai le galuega a le faiaoga e fai i vasega laiti ia po o le Year 1 ma le Year 2. Ia o nei faasea e pei la ua avea ma tulaga ua popo'e ai le mafaufau. O le tulaga ua i ai le matou soalaupulega ma le Afioga i le Minisita ma le Faauluuluga o le Matagaluega, ua utiuti lava faiaoga, ua le lava le faasoa a le Matagaluega. Ma o lea foi sa taumafai, faiaoga lava ia o le matou itumalo ina ia galulue pea i totonu o le itumalo. O le faigata o le tulaga i le matou autilo atu i ai, A faasalalau foi avanoa, e faigata ona o atu isi o isi, ona o matou e mamao. O lona uiga e faaopoopo i ai ma le accommodation ina ia nofo ai i tua i le vaiaso atoa, aemaise foi afai o se isi e malaga atu i sona sa, ia o lona uiga pe $50 e utu ai le penisini i aso uma e alu i tua ia matou. Aua o le tulaga lena o lea e i ai i le taimi lenei, taavale laiti e $50, a o taavale lapopoa a le $100 le penisini e le ausia le alu ma le toe foi mai. E pei o faafitauli ia o lea e vaavaai atu i ai, ua fai ma ponatia ua le gafatia ai le toatele o faiaoga e manaomia mo le aoaoina o alo ma fanau o si o matou itumalo. Ia, o lo o i ai nisi o le itumalo o lo o faiaoga i nisi o itumalo ma nisi o vaega o le atunuu, aemaise lava i nei i talafatai o Apia, e faafaigofieina, e ave foi alo ma fanau a i latou i nisi foi o aoga i inei, ma o lo o tele ai lava le laalaa i luma o le silafia o alo ma fanau i inei i le taulaga, faatusatusa lea i alo ma fanau o lo o aooga i nuu i tua. Ae o le tulaga lea, e leai foi se matua e taumafai e aoga sona alo i se aoga e vaai atu e le savalivali i luma le aoaoina. Ma o le tulaga la lea e tatalo atu pea po o le a se isi tulaga, se isi taumafaiga ina ia auausia lava le tulaga lea e lava faiaoga aua alo ma fanau ia, ina ia faapea foi ona ou mautali pe a toe oo mai matua, e o atu fanau fai mai o latou sa faia le aoga a le vasega laiti. A o tulaga foi lea i le Year 7 ma le Year 8, ia o le tauga vevela foi lea o le latou tapenaga aua suega faaiu. Aua o le taimi foi lea, ua amata foi ona o latou i suega kolisi ma kolisi uma lava i inei i Apia e saili ai pe ausia. O le matou nuu i Vailoa Aleipata, ua leva tele ona fai ai lau award foi lele i le Year 8, o le tamaitiiti e Dux e maua le… e i ai le ipu ae i ai ma le faailoga, o le tamaitiiti e au i le Kolisi e maua le faailoga ma le faailoga tupe. Talu ona faavae mai, e le i i ai lava se tamaitiiti ua ausia lea tulaga. E i ai le talitonuga o lona uiga a agai mai matua nei e galulue i Apia e faiaoga ai ma i ai o latou alo, o lea la faatoa ausia ai se Vailoa e au i suega ia a Kolisi ma Avele ma mea faapena. A o tua lava latou ia, e le o ausia le tulaga lea. Ia ma ua i ai foi nisi o tapenapenaga i si ou itumalo, o lea ua galulue le Komiti o le poloketi e faavagavaga se seleni o le sikolasipi e fai ai se alauni o nai alo ma fanau, aemaise lava latou ia school leavers, o latou ia po ua oo i le vasega 12, 13, e omai e fesoasoani i totonu o aoga, latou ia e le o maua ni galuega, fesoasoani i faiaoga. E tau fai la le galuega lea e fai e nai tamaiti ia i totonu o le aoga tulagalua, tamaiti ia o le Year 7 ma le Year 8, ia ona galulue ai lea. Ua uma foi ona talanoa ma le asiasi aoga ma fesootai foi i tulaga i totonu o le Matagaluega i se taumafaiga e fofo alamea e le matou itumalo le vaivaiga lea o lo o feagai pea, le gasegase lea e le o lava a tatou faiaoga. Ia o se faafitauli o lo o nafa ma le tele o itumalo o Samoa. Aua e tiga foi ona taumafai le Matagaluega, ae a le fia faiaoga lava le tagata ia pe faiaoga foi ae alu galue i se isi matata, ia o le aiatatau lea a le tagata latou. Ae pei o nai vaega ia o lo o taumafai po o le a se taumafaiga e tatou te galulue faatasi ai soosootauau ina ia taumafai e foia lea faafitauli, ia tutusa le taumafaiga a le alo o Aleipata Itupa i Luga o lo o aooga i aoga i Apia nei, o lava resources, o lava faiaoga ma le taumafaiga a se alo o le matou itumalo o lo o aooga i totonu o Tulagalua i totonu o si o matou itumalo. O se agaga lea o lo o taumafai ia ausia. Aua pei o le tulaga foi lea o lea ua ala ai ona taumafai e fai ni nai incentives ia, fai ni awards e faaosofia ai alo ma fanau, aemaise o matua ia uunai alo ma fanau, taumafai a uma le faleaoga, faaauau ona fai meaaoga i totonu o aiga. E pei o tulaga ia, ae taatia atu i lau Afioga i le Minisita aemaise foi o le Matagaluega se tatou galuega, a o si a matou lea amatamea e foalamea ua i ai nai alo ma fanau pe taitoalua mai le nuu e fesoasoani ae fai atu e le Komiti o le poloketi sina alauni o le masina e fesoasoani ai i o latou taimi ma tulaga faapena, ia o lo o omai e galulue. Ua uma ona feiloai ma le asiasi aoga, o lo o i ai le process lea o lo o faatino e le Matagaluega, pe fia ea tausaga e fai as a trainee, ia ona alu loa lea, ona o atu lea o le Matagaluega e fai le assessment po ua tai talafeagai sona tomai, ia ona alu loa lea e fai lana certificate faasolo atu ai i le diploma. Ia ma tatalo pea i le agalelei o le Atua e oo lava i luga i le degree level. Ae ua na o se mea e tau faaosofia ai alo ma fanau o le itumalo lava ia e omai e galulue e atinae nisi o alo ma fanau laiti aua lava le tamaoaiga ma le manuia o le itumalo. Ia ona oo mai lea o se faamatalaga i le matou poloketi. Ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu, talu ai ona o lea ua tatou taunuu mai i le tatou malologa masani o le taeao. O le a faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu pe a tatou taliu mai i le tatou malologa. E faasilasila atu ou te... Ia, ua faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga aemaise foi o le Failautusi o le Fono ma le mamalu o le aufaigaluega e tusa ai foi ma le vaivevela o le taeao, ia o lea ua matu ai nei i fau le palegaauau o le Maota, aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta ma sui usufono taitasi o le Maota, ua faapena ona saoialo le faamalositino i lenei taeao. Ia viia le Alii i Lona agalelei ona o mea ua foai e tausia ai lo tatou soifua ma le ola. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e tatou te malolo o lea e agai lava le tau faamaeaina i le Matagaluega o Aoaoga, ia ua maea atu lea tulaga. Ae pei o le naunautaiga ma le faamoemoega atoa o lenei taumafaiga i le itumalo i tulaga tau aoaoga, ia popoto alo ma fanau a lenei itumalo. Ona e tau maua lava i faamaumauga a Iunivesite ma mea, ia e le toatele tele si o matou itumalo i aoga maualuluga lea a si o tatou atunuu. E laualuga i lea faamoemoe, a popoto alo ma fanau o Aleipata Itupa i Luga, ia ua faigofie ia te i latou ona vaavaai i le eseesega o le lelei ma le leaga. O le tele o lenei vaitau i tulaga o i ai upega tafailagi, social media ua tele i ai alo ma fanau. A lelei ona aoaoina, e faigofie ona iloa e le tama ma le teine le mea moni ma le mea e le moni po o le mea pepelo. I tulaga foi lele i faaupuga e taua e tatou mo mea o fake news ia ma mea foi ia o le reality, mea moni o lo o ola ma soifua ai si o tatou atunuu. E faigofie ai la i alo ma fanau ona o ese ma tulaga ia o taufaasese ma mea o lo o faapena ona aumai pea i luga o tulaga tau fesootaiga i lenei vaitaimi, ae faavagavaga lo latou ola e taumafai nisi o atinae ma taumafai ni galuega e atinae ai le itumalo, aemaise o si o tatou atunuu. O le tulaga i le poloketi a le itumalo, ia o lea ua uma atu se faamatalaga i le fesoasoani o lenei poloketi i tulaga o aoaoga o le itumalo i alo ma fanau. Ae o le tulaga o i ai, e manaomia lava le tulaga o le vave ona faamatuu seleni, aua o le miliona lona lua lea, ua pasia ia Iuni o le tausaga ua tea. O anapo na vili atu ai foi le Matagaluega e logo atu ua i ai le fuafuaga o nei pe a maea le fonotaga ona fai lea o le fono foi a Taitaifono po o tofi faipule ma le Matagaluega. Ia sa ou fesilisili i ai i tulaga o mataupu ona e i ai foi tuatuanoa ua uma ona faataatitia, ae o le matou polokalame na aumai ai le tusi muamua a le Matagaluega, ia o matou ma le matou Komiti o le Aso Tofi, a o lea la ua i ai le tulaga e fetuunai mai luma. Ae pei o le uiga o le faamatalaga, o lea toe 8 masina tapuni le… Oi leai, toe fia? Ia o Fepuari, Mati, Aperila, Me, ia toe fa ma le afa masina tapuni le Tala o le Tupe, a o lea e le i matuu mai lava le miliona lona lua. O atugaluga o lenei itumalo, e i ai matou container o matou mea tau faatoaga, pa puaa, pa povi, mea uma faapena, ia o la e taatiatia nei i le uafu, o la e ua bond, o la e totogi lava, o lona uiga ua alu lava i luga le pili ona ua le gafatia le tiute ma le tax, ia po o se mea o le $25,000 le totogi atoa o lea mea. Sa matou faamoemoe la i le tulaga lea, a o le allocation mulimuli lea na aumai i le faaiuga o le tausaga lea sa tapena ai. Ia o lea la ua oo nei ua le gafatia ma ua leai foi se tupe e totogi ai le aufaigaluega ma fai ai foi le alauni o nai Komiti. Ia ua faatutugata foi toeaiina ma loomatutua o le Komiti pe a vili atu e fai se fono, a o la e ua latou iloa e leai se alauni e maua, ua leai se seleni o lo o i ai a le itumalo. Ona o lea na faamoemoe atonu e fetaui le taunuu mai i le faaiuga o le tausaga lea na tea, o mea ia mo le faiga o faatoaga ua i ai le seleni lea, ma o lea foi ua uma ona tatalo i le Matagaluega se i alolofa ane i se fesoasoani. Ia pe i ai foi se mea foi lele se arrangement ma le Matagaluega o Tupe ina ia mafai ona exempt foi lele, release lava ae totogi lava e sau loa le matou allocation totogi sao lava le tiute ma tax ia pei ona taua. A o si ona lave, e oo i le taimi e toe release ai pe a sau, ia o lo o ae lava i luga le bond lea. Pei lava o le rate la e i ai pe $100 i le aso. Ia afai lava la e masina, ia o le tupu lava lena i luga, 2 masina. O le tala a le Ofisa lea sa vili atu anapo po o le faaiuga o Mati amataga o Aperila faatoa ono maua le seleni. O lona uiga a fika atu i ai, 2 masina, Aperila, Me, ia ua uma le Tala Faaletupe, a o lea o le a tulitamoe ai le miliona lea o le a toe aumai. Ae pei o nai atugaluga la, ua i ai isi cost e faaopoopo i luga o le itumalo ona o le le feauauai o tulaga ia, i tulaga ua tapena, ua tapena mai manaomiaga o le itumalo e tauala i mea o pa uaea ma tulaga uma faapena, ae ua taunuu mai ua saisaitia ua le mafai ona ave i tua. Ia o lea e silafia e le tatou vaega o le PMU ua uma ona fesootai mai ai foi ina ua ae galuega, faapea ai e vave ona maua atu i le amataga o lenei tausaga ma ave loa i tua nisi o container o le matou faamoemoe. Ae pei o se tulaga lena e tatalo atu ai i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega pe i ai sina fesoasoani, sina fetuunaiga ma le Matagaluega o Tupe aemaise foi o Tupe Maua. Ia o la e iloa from another pocket i le isi… aua na ona avatu lava e matou aumai toe totogi ai Matagaluega o Tupe Maua aemaise foi o tulaga uma faapena. Ae tau faaitiitia ai la isi extra cost ia ua i ai i le tulaga lea o bonds ia e totogi i tai i le uafu. Aemaise o le tulaga i le aufaigaluega, ua leai se tupe e totogi ai. Ia o lo o tau fai se vavega e le sui usufono pe faapefea ona totogi. Ia o lo o autilotilo lava i nisi o tulaga ne i te i ua matou faia se isi laasaga ae uma ane e le faamalieina aiaiga ma tulaga o faiga faavae. Pe matou te o e fai se matou OD ae uma foi e i ai le interest o na mea, ne i te i ua faapea e le o talia. Ae pei o nai vaega uma ia e tau ina faaleo atu aua se fetuunaiga o le tofa ma le faautaga poto e fesoasoani ai i itumalo. O le isi vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lea ou te iloa o le tausaga lenei o le fono a le CHOGM foi lele o le fono a Taitai o Malo o Malo o le Taupulega lea e fai mai ia Oketopa. A fuafua atu i ai lona uiga toe 8 masina ona faataunuuina lea. O lea e maua pe $20 miliona le tapenaga e tapena i ai le tatou Malo ma le tatou atunuu i le tali lelei o… Ae pau lava sina tuualalo e faafesili atu pea, ia o tulaga lava foi lele o le tatou security, tatou port security foi lele i tatou malae vaalele, aemaise foi o tulaga o tatou uafu, ona o lo o maua pea i luga foi o tatou nusipepa ma tatou TV, o lo o faatupulaia lava le tulaga lea e le o alu i lalo, le tulaga lea o fualaau faasaina. Pei lava ona maua foi sa masani lava ona oo i ai le leo o lenei itumalo, ona o le manumanuga leaga o la foi e i le uafu i Aleipata matou te tau masalo foi e i ai lava ni mea faapea o lo o tauala mai ai nisi o mea nei. O lea la e avatu ai faafaafesili, o le a le tulaga ua i ai le tatou scanner lea i taumafaiga i luga o le uafu ma tulaga faapena. Ou te le o iloa foi po o le a le tulaga ua i ai le tatou K9 i tatou taifau sosogi ma tulaga ia. Afai o faatuputupulaia pea galuega lea e limiti le aofai o leoleo, tele le galuega faaopoopo lea e fai ai raids ma tulaga faapea. Ae ou te talitonu foi o nei galuega, e le o se galuega faigofie i le Minisita ma le Komesina o Leoleo ma le aufaigaluega atoa. A tapena ni galuega faapea, ia, e i ai lava le tulaga foi lele tai pei lava o le army, e o lua lava, it's life and death situation. Ae o lo o tele isi matata a leoleo e tapena aua le tapenaga mo tatou fonotaga tele nei. Tasi lenei o fonotaga tele, e faapena foi ona faapine, e tautaua ai foi si o tatou atunuu, e ui ina itiiti, ae o lo o mafai ona tatou tali ma faatino fonotaga tetele nei. Na maua e faapea e afio mai ai le alii Tupu o Peretania, ia e le o se mea faigofie, e le o se mea taugofie foi. Ae afai o lea e tutupu mai lava, atonu ua oo lava i fafo news i mea o lo o maua e tatou, ia e fai ane se raid ua alu ai i luga le numera, sa amata e taitoalua e molia, ia lea ua ova i le toasefulu, ae faatupulaia lava le seleni e maua faatasi ma fana, se i tulou le Maota. O lona uiga e le o se mea o agai i lalo. O le mea lena e ala ai ona avatu pea se tuualalo a lenei itumalo, ua tatau ona faatino le tatou scanner lea se i vaavaai po o fea le vaega o le tatou sa lea e mama ma sao mai ai i totonu le suā sami leaga lea, e le maua ai se nofo filemu o le tatou atunuu, ona o le a avea tulaga o fualaau faasaina ia ma mea o le a faamuamua ai le tupe, a o le tupe foi, o lea lava tou te silafia o le a'a lena o le tiapolo ma tulaga uma faapea, e le nofo filemu ai se aiga, o se nuu aemaise o le atunuu pe a faapea o lo o i ai lava latou o lo o ave le latou faamuamua i mea nei. Ona popoe ai lea o le taumafaiga a le tatou Malo e tali lenei fonotele a le lalolagi, Malo o Taupulega, ia o lea o le a faatino toe 8 masina. Ae o se tuualalo lena e tuu atu i lena tulaga, aemaise foi le tulaga o le… Toe 2 minute o le sui usufono. I le tulaga lea e pei ona taua foi o lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia i lana saunoaga faa-Minisita, Taitai o le Malo, i le tatou vaa foi lele le Kite Runner. E lavea uma lava i le vaega lea e taumafai atu i ai, le puipuiga o le tatou gataifale ma tulaga uma o tatou borders. Ia, o lea ou te le o iloa aua o lea sa fai le saunoaga i le tausaga sa tatau ona table ma fai ai le tatou debate, faatalanoa le mataupu lea. Ae pei o lea e maua i lenei taimi, e le o iloa po o le a se taimi, ae o se tuualalo a lenei itumalo, ia pei e vave ona oo i ai se finagalo o le tatou Maota nei, ia vave foia, maua se tala lelei, aua e logo tala foi taitai o faigamalo i fafo, o lea o lo o sologa lelei Samoa ma lana faigamalo. Ua uma ona faapena ona fofo alamea le tulaga lea. Ia ma ou te iloa, e manaomia le fai o le tatou galuega nei e le tatou faigamalo, i Samoa, aua o la foi ou te matamata foi o la e faagasolo foi a tatou tapenaga ma sailiiliga i le faigamalo a nai o tatou uso i le motu i Sasae, Amerika Samoa. A feoeoeai la galuega a itu nei e lua, ia, e i ai lava le agalelei o le Atua o le a sologa malie ma faapena ona i ai se fofo matagofie i le tausiga o le filemu ma le saogalemu o le tatou atunuu aemaise o e asiasi mai. O le tulaga i le dialysis lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua manino le saunoaga, e le toe oo i ai se tele o se faamatalaga. O lea ua maua pei lava e $150 le tau mo latou e sitiseni i fafo, o lea ua siitia i le $600 ona o se faaiuga a le Revenue Board, o lea ua manino le tulaga lea. A o se leo o lenei itumalo, ia, e pei lava ua tau maualuga tele mo tatou uso fai mai fafo, aua e pei o lea e tau eseese le rate o tagata Samoa e sitiseni i fafo, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, so o se atunuu, ia ma le rate o le foreigner, le tagata lava lea e leai se piitaga i Samoa, sau lava i le passport a lona atunuu. Ia lea la e maualuga atu pei lava e $1000 lea ua taua. A o le alu atu lea i le $150 agai le $600, ia o se vaivaiga lena o lenei itumalo, pei ua tau maualuga laitiiti. Ia ana faapea e progressive le faatinoga, le implementation, ia ou te iloa e gasolo mai foi o tatou uso ma tuafafine o lo o gasolo mai fafo, a o la e ua tapena mai i ai. Vaai foi lele pe alu muamua pe sii atu i le 150, 300, ia ona fai lea o le isi 6 masina ua $300 loa i le $600. Ia e tai 100% lava le siitaga. 150 tuu i le 100% ia ua $300. A i ai la latou e fia malaga mai, a o la e ua latou silafia e omai nei totogi le $300, a toe sau i le isi 6 masina ua totogi le $600. Ia ona fai ai lea o se latou faaiuga. E pei ona i ai lau saunoaga ma lau tuualalo, afai e omai maliu, afai o le tau lea e faatino ai le faamamaina o le toto i inei i Samoa, ia ona toe fetuutuunai lea o le tofa poto ma tulaga faapena, ia pe faaauau ona sau, ia pe alaala pea i Niu Sila ma atunuu i fafo o lo o i ai. Ae ona pei ua i ai le mea foi lele pei se culture shock ua oso atu lava i le $150 oso i le $600. Ae pei... Faamaea mai le saunoaga a le sui usufono mamalu ua maea lou taimi. Ia, ae pei o se tulaga, o se tuualalo lena i lea tulaga, aua e le o nisi, o nai tagata lava o si o tatou atunuu, e ui lava o lo o nopiai ma alaala ma papaaao i la atunuu, ae o lo o faatino foi le latou tautua e ala i le fesoasoani mai i aiga nei i faalavelave i totonu o aiga, aemaise o nuu ma itumalo, aemaise o le tautuaina o le finagalo o le Atua e auala i Ekalesia eseese. Lau Afioga ona o lea ua maea lou taimi, ae tele lava nai vaega e fia oo atu i ai se faamatalaga. E faaiu lau faamatalaga, ia se i silasila ane lava o lea e taua le NPF ua tele isi fees ia ua tuu i luga o le aufaisaofaga, ua tele foi le gugulu ma oo mai ma aumai ni faasea. Ia sa ou tuualalo pea i ai, se i vaavaai pea i ai i le tulaga lea. E avatu ai pea le faafesili, ia po o fees ia o faapena ona feoeoeai ma agai i le tulaga o le Tulafono, po o ni fees o la e sau i lalo o le Tulafono ua tatau ona ave e toe totogi e le aufaisaofaga, ia po o ni mea foi ia e faaopoopo, pe o legalize pe illegal foi, ia o le a taatia atu pea i ina e fetuutuunai i ai. Ia na o le pau lena o se tulaga o se tuualalo, ona o nai tagata o lo o faamoemoe foi i a latou saofaga e maua mai ai sina seleni faatauvaa e fesoasoani i o latou aiga i le tausiga i lenei vaitaimi, ona o lo o pagatia foi tatou i le feagai ai ma le maualuluga o le tau o le soifuaga i lenei vaitau. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamaea atu ai le faamatalaga a Aleipata Itupa i Luga, faafetai tele mo le avanoa, aemaise foi le faafofogaaga a Samoa, si ou itumalo pele o Aleipata Itupa i Luga i ona tulaga faalupe. Ia, ua maea le tatou taumafaiga. O le taimi ua faatulagaina, e i ai nisi o vaega, ou te iloa a toe maua se avanoa, o le a faapea foi ona toe faaauau. Ae ave ai pea le tuualalo e fautuaina ai foi le tatou faigamalo, aua lava le manaoga ia maua ma le fiafia le olaga e ola ai o tatou tagata, aua ne i i ai ni tulaga e ponatia ai le taumafaiga e galulue faatasi ina ia manuia Samoa uma. Ia ma le agaga faaaloalo lava. Faafetai. Faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai o lea foi ua